Welcome back in my blog channel. Hai no hai ang lam sogo friend song narok no. Hangka ang tini bazara thangoi kisa di kaisa pai tu mani top kaisa hangkai te sajang mani ro kisa pai tu kha. Hangka ang bazar thamani hangkai to narok phunogoi maliya ang tini kisa bijini thaka tara horni baga ang blog ti sei maliya video. Hai tabo narok na ang phunai ang pai tu mani manai iko ang tini top kaisa pai tu mani hi. Kosom color ni top obo kaisa naithok jabai pai tumani ku obo hai dike mo pai tu katap kaisa naithok jabai tu khang khai to okay te se khada khapino sai to maya ang khai pano muti rok pasi pun sumya ko gobo idike nai bai sumna ni khini pai mane ang mo tok no sajang nai mani hei ko sanasur packet kaisa pai to kha ang sanasur ka hamjago di borok thumani busaka hangkai sanasur saina haga hangkai thona musungman srawi thango abon baga ang sanasur packet kaisa pai to kai ko ngite bekari ni cake to kha cake no hangkai bang hamjago thungrogo hangkai thuman busao thunggo mokang soi sa hi lar sa bai cake mo cake no sana ni hini ang pai to kha ko packet kai noi bekari ni mo bekari ni cake ngai thok jago ang mar khai thok jago abon bagai packet kai ni ko obo hai packet kai ni obo hangkai tam cake lap cake kai ni pai tu kha phunggo thuman busaka hangkai cha bai nungna ning sana ni nei pai tu kang hangkai tikisa tongo obo hangkai star cake mo star cake bokaisa tu ka obo no khai te thok jago ang hi obo hangkai cha rok bai thogo lat cha bai hangkai chak ka sak bai obo kaisa pai tu kha ni te ruti kaisa tu bokha ko obo ruti obo hangkai ruti kaisa mo 10 taka dam se bekari ni pura kutung ketal kari mani ketal hangkai tui khaike ang pura tini no packet o damani obo atinge ang pai to kha ngai ang thokjago tui cake ro ruti ro ka mani misti bade misti kom hangka ang hamjago ate misti kubang no hangka ang hamjaye bichi hi misti sara mani no hangka ang hamjago ang abon bagai sanan bagai tukka sana suho mo sana suho kumani busaka hangka mo sana ni hini to di borong ka chuna mo sungo sob somoy no mani meka song pai ka kam rok pai ka chuna mo sung pai hai no mobile pisa kolok nai ka hai no abon bagai obo sao sang abon ang pai tukka ini te friend song tabo hangkai to ani princess ano sai to kha Maggie kisa songsari di hini hingga ang tabo Maggie song nai Maggie kisa tabo ang song nai narong nai tong di ang Maggie box hawi di katabo iko Maggie box hai di kha kara yo Maggie box sajak tabo no box adro yang pias rawi ready ke to ni jak pias bo tei Maggie mosola obo mosola rinai Maggie mosola iko obo ri songnai thok bai khayoi pias sombasi ui thok bai khalayoi Maggie songnai abo haiki songka kai thogo tei tomato ri na mama tomato ri khanga bo tomato ri khabo thogo abon bagai bo hangkai sob somoy no sikang siddho khai rugui na harai erpore hangkai se bo thok bai tesa songoi samane abo hangkai bo thok jago thok bai songi hangkai bo thok jagya hangkai nabai thok sikang rugui erpore ka thok bai songa nango Maggie hangkai tabuk to Maggie box hawi dikha Maggie kisa ang konga to painga to erpore hangkai thogo ang koi sombas lo pias sombas lioi te tomato ko kaisa chu sikun khai rawoi erpore khai abo haike songoi dinai bono pensong tini ke ekdam kolom suka busuka tung khatini sakun tung mani bagoi asuno pura abi kolom timang kino katong sung busakni asok tung khatini asok tung kha tini asok
tungka tukuna sangan tukuna ni sangan tungman bagus tungman ekdom family bazar ro tini asung tungka ini kita borok bangka nungka kwalta wono berai nai mani borok asung bangka tini sadik pula sadik ni time bangka borok kayo borok nokoro bazar khanya ro jotono je kam nang joton nokor bayo apani bagai sida tung suka hangkai nok bo kutung bola mo tin ni nok awan bagai tung bo sida sakani phap abi tam hinani kutung kai kasai tung ko ati nokor phayo awan bagai tung bo iko fan duita dikri jak sakao kaisa dijak fan iko oro kaisa table fan chikon tia obo body ul ma tongka asok kolom katini aga wati phaga hangkai to sakamo tia sok phano aga wati bo phaigala khai ma tong tini horo rogo da phaine saimia goti kisa sok phaga dikja thanda kija aram khai thoi mana no horo go ke tan misi phaya hangkai to kolom sinai tini tike no fan duita dikri ul ma thosinai ya current bill ke kama na jita maso 500 600 aw hai current bill kao tam khaine bakte kolama bagoi tong maya ma duo fan to automatic no parbai salbai kolom bahai pano tini mar ke tungkha sikango wati phai sikang tung mane hai tini oba ke tungkha sokno fan chong ang tabok animo kek rong no duti rong na ang fish dai rinai trisho sam hangga trisho daya hangga sinjo sai sinai oro hangga sinjo kobangma hor thakini sinjo sira kuru ka phailayo sinjo asung bango onogo nok ka sambala hangga pon bagai sinjo phayo hangga ang tabuk trisho dai ni nok nai tongne iko obo ang tabuk dai ri sinai thali ko tongne hi khana ta thali ka phungo baira haman thali obo ang tabuk dai ri na trisho singo keren chong iko naidi angoro thalik dari ka prisong dari ka iko otuke daya hangkai masa yang thanai jotono packet siji goi sinjo sai siu habui iko prisoma dao abaja tini abaja bai maisa sine ang mui rokte songlia te almos deng tong iko keren chong almos deng te gudok tong iko aro ro gudok tong obai tini horo maisa sinai te mui songlia hingga sosarok tongo sosarok rawi jasine ang tomato sosa tongo abono slice khai tomato sosarok rawi abon jasine ang tini horo te mui songlia di boro gudok songmani aba jakhaiman abon tongo abon songnai abon jawi thujina ang tini horo hingkai bajar thaman level yang tha top kaisa paina bagus koita dogan ma habka 5-6 dogan habai nai bosi maya kaisa dogan last to nai se aro sima musu ngomong bagai leng suka okay iko nai different song Maggi songka thokbai tomato rioi thokbai song tong taboi ko buti kicharan khanga kari nai okay tabo to abono breakfast khai nai tabo bo sai paine sikang pore mosaman pore 9টা 9:30 রকম মাইসা নাই কাল মেগি চাই সিনাই সিকাং মেগি সং tango kita bohago okhima hayang toka bayre bere kuma kita buri femani abon bagi tahu jong megi salai sigana an princess baby bai ko tahu megi sana nai ko megi sana tango kari ka tomato kapilan chong Maggi huk thoka ini
딱 매기 디니 아니 프린세스 뭐 사이동어 나이 프렌청 이거 사이동안 프린세스 뭐 masuk ke Maggi hamza gua home shop nih sih Maggi ek paket pai ma tu su Maggi gua sana hamza gua ang ba hamza gua Maggi hingkai okay. Jadi Maggi challenge kagak hangkai ang no jitiwan hai matong challenge so Maggi challenge jadi kagak hangkai ang no bisi sai mana hai matong ang mo mai kelai khasia mai rangsa mo hai tin mai rang chai mana nang Maggi ang aso ka hamja Maggi na sai pai ka ses wai sai hi mai rang sak ses 5 minit panang lia sana ni 2 minit bai ses sai pai ka peren chong Maggi gang asuka hamja go Maggi nang agin simen hamja go ang ka je sikala phone simen Maggi hamja go asuka hamja go chawo lagi ang college pori tong puro hungkai tam kai ong ko mang se sarming mamang chawo haro kaisa sarming dukan tongo college ganawo chin college duto ఇంకా అర shooting hanggai ko ni time mo hangkai jong break ni time mo hangkai class kuri ni jora hangkai jong khai sarming sawo aga half plate saw mane full plate hangkai sabaya half plate saw daily jong sarming saw aro aso kang hamja go gai Maggi hangkai jo ko songja ko mon maya sarming chime mano tok tui bai ko song aro aga obos ni chim saw awo half plate 20 টাকা ni saw bai okay na so ati khai full class khai so ka ang aso ka Maggi agin chimin Maggi chanan hamja go tak pan ang sai tong ko ang osu boy so pan chang Maggi sai tong ko ang sakom bo sawo misti bade sakom gang je kuno sakom na hamja go je kuno sakom la na hamja go misti gang hamje misti ganang gang je kono misti ganang gang hamje ni bagang paw pa ya aga boy pai chari ke bang kicha sarok misti ke dul sarok sawo atino kicha rok jilapi hingga bo lep sarok asubara sayang hanggai tei haino misti bade hingkai abo hingkai lan favorite abo hingkang saw kubang kai saw